Luruih ka unan dari Pasa Baru, di sinan hati takabek, mohon ampun ambo dahulu, jaweklah salam di nan rapek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taantak puntiang ka hulu di bawah kiliran taji, asa mulo kato dahulu tigo limbago nan tajali. Partamo sambah manyambah, kaduo baso jo basi, katigo siriah jo pinang. Sambah manyambah dalam adaik tali batali undang-undang, nan tasabuik di muluik manih, nan tapakai di baso baiak. Muluik manih talempong kato, baso baiak gulo di bibia, di dalam bungka nan piawai, nan banamo adaik sopan santun. Nyato limbago nan tajali, isinyo adaik jo pusako nan basamo kito mamakaikan. Sajak barajo nan usali sampai sakarang kini nan ko, adaik pidato disambahkan. Falsafah adaik Minangkabau mangatokan adaik basandi syarak, syarak basandi Kitabullah, syarak mangato adat mamakai, syarak luruih manuruik syarak, bana manuruik adaik, di syarak bakato kawi, di adaik bakato bana. Mangkonyo pangulu dikatokan saandiko, alim saagamo. Umpamo biduak kaciak nan alun sudah, pakakeh nan alun langkok bana, jikok balayia manapi-napi, jikok bakato di bawah-bawah, kok ka tangah takuik dek galombang, kok ka tapi takuik dek buayo. Kalilawa di Pulau Rambang, anak ruso mati badabiah, kok gawa dapek ditimbang, kok doso ampun nan labiah. Basuo kito baliak dunsanak Sulah Benang Project di mano pun barado. Alhamdulillah, pado kasempatan kali ko, kambali kito manjumpai kawan-kawan sadonyo dalam rangka maningkekan baliak dan baraja-raja baliak tantunyo tarkait tantang adaik jo pusako Minangkabau. Mohon maaf sabalumnyo, harusnyo memang kito mangusahakan konsisten kawan-kawan untuak satu kali dalam saminggu kito upload video. Namun pado minggu yang kapatang ko, kito ado saketek halangan. Alhamdulillah, halangan inyo manjadi sasuatu yang sangaik ambo harokkan dan itu alah tajadi. Jadi, kawan-kawan, pado kasempatan kali ko, kito ingin manjumpai kawan-kawan baliak, kito ingin baraja basamo-samo baliak, kito tingkekan budaya diskusi baliak untuak pemuda Minang. Pado kasempatan kali ko, yang akan kito bahas adolah terkait dari manyambuang pambahasan kito yang sabalumnyo, satantangan jo kato nan ampek. Jadi kito alah bahas di situ kato nan ampek, dunsanak kasadonyo, alah mancakup rasonyo apo yang harus dipunyoi oleh urang Minang dan oleh pemuda Minang tantunyo. Kito yang akan mewarisi, kito yang akan menjadi pemimpin di Minangkabau harus mempunyai kato nan ampek, harus bisa berkomunikasi memakaikan kato nan ampek. Nah, untuk mampakuaik jalannyo kito berkomunikasi jo lawan bicaro, mangkonyo kito paralu nan namonyo raso dibawo naiak, pareso dibawo turun. Raso jo pareso tu diadokan dalam kito mangecek jo urang ataupun berkomunikasi dengan lawan jenis kito. Iko harus dipunyai oleh kito sebagai generasi muda Minang yang akan melanjutkan estafet kepemimpinan di Minangkabau. Jadi, yang ambo sampaikan tadi, dunsanak, itu merupakan judul pembahasan kito, tema diskusi kito pado hari ko, yaitunyo raso dibawo naiak, pareso dibawo turun. Raso ko, urang Minang memang taba dengan perasaan. Jadi, kalau pembahasannyo raso tu hanyo dimiliki oleh perempuan sajo, di Minangkabau itu ndak tapakai tu, dunsanak. Yang tapakai adolah raso tu, satiap orang, ketek, gadang, laki-laki maupun padusi harus punyo raso. Harus punyo raso jo pareso. Pareso tu yo dipareso dulu. Tu mangkonyo hadir kato nan ampek, dunsanak. Mangkonyo katiko awak mangecek jo lawan jenis tu, disasuaikan kito ngecek jo sia. Di Minang lah diatur dengan kato nan ampek kapatang tu, yang lah kito bahas. Jadi, ado raso jo pareso. Diraso-rasoan dulu ka mangecek, dipareso baliak dulu. Lai ndak manyakik-i ati urang awak mangecek, lai ndak tasingguang urang gara-gara awak, gara-gara sifat awak, gara-gara kalakuan awak kapado inyo. Itu yang paralu disampaikan pado kasempatan kali ko, dunsanak. Jadi, raso dibawo naiak, pareso dibawo turun. Raso jo pareso. Iko marupakan kunci urang Minang tu disukoi saat inyo pai marantau. Saat inyo bisa, ibaratnyo, beko baru tibo kato-kato ataupun pepatah lainnyo, di ma bumi dipijak, di sinan langik dijunjuang. Ya, karano urang Minang punyo raso jo pareso yang mambuek urang di sekitar inyo tu nyaman terhadap kehadiran inyo gitu loh. Kehadiran inyo ndak mambuek cahaya-cahaya urang lain tu meredup gitu kan. Hanyo akan tinggi tanpa menjatuhkan orang lain. Itulah orang Minang. Minta ampun ambo kapado Allah Subhanahu wa Taala, mohon maaf ambo kapado dunsanak kasadonyo jikalau memang tadapek kasalahan, tasingguang ka naiak, talantuang ka turun. Kok kurang, mohon dikomen di kolom komentar. Jikok ado yang perlu kito bahas setelah iko baliak, tolong disampaikan juo di kolom komentar. Jan lupo tolong bana di-subscribe kawan-kawan, di-like, komen, dan share. Di-like sabanyak-banyaknyo dan share sabanyak-banyaknyo di dunsanak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.